Bore da I chi, a chroeso chi yma unwaith eto I Gapel y Ffynnon. Da ni falch iawn I gael eich cwmni chi pryn ydych chi'n dod bob wythnos neu os mae dyma'r tro cyntaf. Da ni'n hyderus fydd Duw ni ras yn siarad efo ni wrth I ni gwrdd a'n gilydd. A mae un o'r pethau da ni wedi gorfod arfer efo fo yn y dyddiau yma ydy bod ni ddim yn cael cyfarfod efo'n gilydd yn llythrenol, bod ni'n cyfarfod trwy gyfrwng y we. Ac eto, nid ni yn unig sydd yn cyfarfod fel hyn yn naci. Mae yna un arall fod yn ymuno efo ni. Gwrandwch ar y geiriau yma am y disgyblion. Mi oedd hi'n ddydd Sul wedi dydd Gwener y Groglith. Oedd y disgyblion efo'i gilydd. Oedden nhw wedi clywed bod y bedd yn wag, a doedden nhw'n siŵr iawn beth oedd wedi digwydd. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni ar Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd I chi. A mae'r arglwydd Iesu wedi addo pryd bynnag mae I blant o'n dod at ei gilydd I geisio I wyneb. Mae o yn y canol efo ni, yn cwrdd â ni. Felly trwy ffydd bore yma, da ni'n cwrdd efo'n gilydd, a da ni'n cwrdd ar arglwydd Iesu trwy gymorth yr Ysbryd Glân. A da ni am ganu am hyn yn yn hemyn gyntaf. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw.
Wel, bore yma, da ni am droi yn darlleniad i Efengyl Mathew a phenod 16, yr unfed benod ar 15. Da ni wedi bod yn trio meddwl am rai o ddigwyddiadau arwyddocaol y mywyd yr arglwydd. A rwan, da ni'n symud ymlaen. Mae wedi bod am tua 3 blynedd wrthi yn pregethu, yn iachau, yn mynd o gwmpas Galilea a teithio ambell dro lawr i Jerusalem. A rwan, mae o yn symud, mae o yn mynd i'r gogledd o wlad Galilea. A mae o yn ardal Caesarea Philippi. Felly, Mathew pennod 16 ac adnod 13. Daeth Iesu i barthau Caesarea Philippi. A holodd ei ddisgyblion, pwy mae pobl yn dweud yw mab y dyn? Dywed asiantweithau, mae rhai'n dweud Ioan Fedyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill Drachefn, Jeremia neu un o'r proffwydi. A chwythau, meddai wrthynt, pwy meddwch chi ydw i fi? Atebodd Seimon Pedr, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd, Seimon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwy fi'n dweud wrthyt, mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys, ac ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Rhoddaf i ti allweddau teyrnas nefoedd, a beth bynnag a waherddi ar y ddeiar, a waherddir yn y nefoedd, a beth bynnag a ganiateu ar y ddeiar, a ganiateir yn y nefoedd. Yna gorchmynodd i'w ddisgyblion, beidio a dweud wrth neb mae ef oedd y Meseia. O'r amser hwnnw, dechreuodd Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem a dioddef llawer gan yr henuried a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. A chymerodd Pedr ef a dechrau gyrryddu gan ddweud, na to Duw arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd i ti? Troi syntau, a dywedodd wrth Pedr, dos ymaith o'm golwg, Satan. Mae'n tramgwydd ydw i mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fynd gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gyll ei fywyd fy mwyn i, fe'i caiff. Pa elw a gaiff rhywun? Pa elw a gaiff rhywun os ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd? Neu beth arwydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd y mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Yn wir wy'n dweud wrthych, mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei deyrnas. Dyma air yr arglwydd. Wel blant, gobeithio eich bod chi gyd yn iawn. A dwi'n gwybod mae un peth ydych chi'n hoffi meddwl amdano fo weithio ydy pwy di'r gorau am wneud rhywbeth. Dych chi yn yr ysgol ac falle yn meddwl pwy di'r gorau am redeg, pwy di'r gorau yn y Mabol Gampe, pwy di'r gorau am wneud gwaith yn y dosbarth, a mewn aroliadau weithiau da ni eisiau gwybod pwy sydd wedi cael y marc ucha mewn rhyw brawf neu mewn rhyw arholiad. A mae'r un peth yn wir pan da ni'n edrych o gwmpas. Pwy di'r tîm gorau i chwarae rygbi? Mae yna sawl tîm yn chwarae rygbi, ond pa'n di'r gorau? A wrth gwrs, da ni eisiau i Gymru fod y tîm gorau yn dydyn ni. Neu ni'n holi chi, rhai o'ch chi sy'n dilyn pêl-droed. Pwy di'r pêl-droediwr gorau?
Falle fysa rhai yn dweud Ronaldo, fydde rhaid i arfer dweud hynny beth bynnag, fydde rhai eraill yn dweud na, Lionel Messi ydy'r gorau, a falle bod chi rhywun arall chi'n meddwl, hwn di'r pêl droedio'r gorau. Rwan, da ni gyd yn gallu cicio pêl, ond mae ambell un yn well. A weithiau, da ni'n ffeindio bod na un yn gallu dweud mae fod i'r gorau neu hi ydy'r gorau am wneud rhywbeth. Rwan, da ni rhoi lot o sylw i'r arglwydd Iesu Grist. A mae lot o bobl yn dweud Iesu Grist ydy'r gorau. Doedd neb mor garedig â Iesu Grist. Doedd neb yn gallu dysgu pobl cystal â Iesu Grist. Fod i'r gorau. Ond chi'n gwybod, na di hynny ddim yn ffordd ddigon da o siarad am Iesu Grist. Nid rhywun sy'n well na ni ydy Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn gwbl wahanol. Os da ni'n gallu gwneud rhai pethau oedd Iesu Grist yn gallu gwneud, da ni'n gallu trio bod yn garedig wrth yn gilydd, a fe ddylen ni, fel oedd Iesu Grist yn garedig wrth bobl. Ond mae yna rai pethau, does neb ohono ni'n gallu gwneud, a dim ond Iesu Grist sy'n gallu gwneud. Ac yn arbennig, pan da ni'n sôn am fod yn waredwr y byd, pan da ni'n sôn am yn helpu ni i fedru bod yn ffrindiau efo Duw. Mae Iesu Grist yn gwbl ar ben ei hunan. Nid y gorau fod i'r unig un sy'n gallu yn helpu ni i fod yn ffrindiau efo Duw ac i gredu yn Duw. A dyna pam bod ni rhoi cymaint o sylw i Iesu Grist. Nid achos mae fod i'r gorau, ond fod i'r unig un, y Meseia. A mi fyddwn ni'n meddwl chydig bach am hynny wrth i ni fynd ymlaen i bregethu bellach ymlaen. Rwan, yr wythnos yma, mae yna un ohonoch chi yn cael penblwydd. Esther, wyt ti'n cael dy benblwydd dydd Iau, dwi'n credu. Ac felly mae gennau adnod i ti heddiw, gan obeithio bydde di'n gallu mynd efo dad neu mam i edrych ar yr adnod. Ac yn arbennig yr hanes o gwmpas yr adnod yma. Adnod sydd yn cynhoi geiriau nath gwraig o'r enw Martha ddeud wrth Iesu. Yn Ioan pennod 11 ag adnod 27. Rwy fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. So dwi eisiau ti feddwl am yr adnod yna. Rwy fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. A gobeithio gei di benblwydd braf dydd Iau. Ond da ni am ganu efo yn gilydd. O'n i'n sôn ar y dechrau bod ni'n dod at Iesu Grist i addoli. Ond da ni'n neud mwy na dod at Iesu Grist. Da ni eisiau Iesu Grist weithio yn ein calonau ni, a mae'n addo gwneud hynny trwy'r Ysbryd Glân i'n newid ni. Ac felly da ni'n mynd i ganu rwan, mae'n yn gofyn i Dduw weithio ynddo ni, pirang halon ni, gad i'n fod fel aer ac arian gwerthfawr. Pirang halon ni, gad i'n fod fel aer coeth. Pirang halon ni, goch am hechod
Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni newydd ganu yn gofyn ar ei ti buro yn calonau ni. Ac wrth ddod gyda bron, da ni'n plygu'n pen yn isel o sylweddoli bod yn calonau ni ddim yn byr, ddim yn lan. A da ni'n sylweddoli dy fod ti yn berffaith sanctaidd, yn gwbl lan, goleuni wyt ti ac nad oes yno ti ddim tywyllwch. Ac felly o Dduw tad, da ni dod efo'n pennau wedi plygu'n isel yn ostyngedig, yn gwybod yn bod ni'n dod ger dyfron di trwy'r ras. A mae dyna sydd wedi agor y drws i ni gael galw ar dy enw di. O ti'n Dduw sydd ers tragwyddoldeb, yn Dduw trigarog a graslon, chwyrfrydig a lyd, a mawr o drigarogrwydd. A da ni'n diolch o Dduw tad fod hyn yn wir, ym mha bynnag ffordd da ni'n meddwl amdana ti. Pan da ni'n meddwl amdana ti yn dy sancteiddrwydd. Ie, mae dy sancteiddrwydd di yn berffaith. Ac eto, yn y sancteiddrwydd hwn, o ti'n parhau i fod yn drigarog a graslon. Pan da ni'n meddwl amdana ti'n gwrthwynebu drygioni, wyt ti'n parhau yn drigarog a graslon. A'r bore yma felly, wrth ddod ger dyfron di, yn bod ni'n dod yn ostyngedig, mae gynno ni hyder. Dy fod ti yn gweld ni, yn gwybod yn hangen ni, a dy fod ti'n barod iawn i dostyrio wrtho ni. A da ni mor ddiolchgar, dy fod ti'n Dduw sydd yn estyn allan ato ni fel hyn. Da ni'n diolch dy fod ti, o Dduw ein tad wedi trefnu bod na ffordd yn mynd i gael ei agor i ni gael dod o dywyllwch i oleuni a cael galw'n hyn yn y blant i ti. Da ni ddiolchgar i ti anfon dy fab, y gair tregwyddol sydd yn wir y Dduw gyda thi i'r byd yma. A'i fod o wedi dod nid er ei fwyn ei hunan, ond i roi hyn yn aberth dros eraill. A da ni mor ddiolchgar o Dduw tad, dy fod ti wedi i Iesu esgyn i'r nef, dy fod ti wedi anfon yr ysbryd yn enw Iesu i weithio yn calonau ni ac yn bywydau ni. Mwyn goleuo yn meddyliau ni i weld ac i ddeall yr Efengil, ac mwyn symud yn hywyllus ni, fel yn bod ni'n dymuno profi dy drigaredd di, ac i newid yn calonau ni, fel yn bod ni'n cael yn puro, am bod ni yn cael dod yn lan, mor byr ac aur wedi goethi 7 gwaith. Ac arglwydd yn Duw, dyna di yn llawenydd ni y bore yma, di dy fod ti'n Dduw sydd yn galw pobl i fywyd, ac yn galw pobl trwy y difeirwch, i brofi llawenydd di ben draw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly wrth ddod gyda fron, da ni eto'n gofyn i ti o Dduw y bore yma. Maddau ni yn bod ni wedi crwydro mewn gair a gweithred a meddwl oddi wrth i ti. Gysgweli di fod yn dda, caniatau ni bore yma gael clywed y lais wrth i ti siarad a'n calonau a dyd fel y dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion y noson honno yn yr oriwch ystafell tangnefedd i chwi. Wrth ddod, da ni'n cyflwyno'r byd yn ei angen, yn gofyn o Dduw, ysgweli di fod yn dda, ni di gofio am yn byd ni y dyddi yma. Da ni yn gorfod atgoffa'n hynna, a tydi'r byd ddim allan o dy sylw di am un eiliad. Ac wyt ti'n ymwybodol o bob un sydd yn dioddau trwy'r byd i gyd. Ac wyt ti o Dduw tad yng nghanol y dryswch a'r tywyllwch a'r dioddefaint sydd yn y byd, wyt ti yn galw ar ei bobl droi ata ti. Os sgweli di fod yn dda, ni di roed cymorth i bobl yng nghanol i ansicrwydd, yng nghanol i pryderon,
i sylweddoli fod na ddrws agored iddyn nhw droi ata ti yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gweddio ddiwn tad a bydde di'n rhoi gras i dy eglwys di fedru seinio efengil yn glir i'n byd. Newyddion da o lawenydd mawr bod ceidwad wedi ei eni, ceidwad sy'n addas i hen ac ifanc, i bobl o addysg a bobl heb addysg, i rai abl a rhai anabl, i rai o bob math. Mae'r drws yn agored yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r bore yma, efallai bod rhai ohono ni wrth ddod ger dyfron di bore yma efo ryw faich arbennig ar ein calonnau ni. O arglwydd, helpa ni eto i sylweddoli bod ni'n cael gosod yn beichiau wrth dy draed di. Ac i ti cario nhw, i ti cymeryd nhw yn dy ddwylo dy hunan, ac i ti ddelio nhw yn ôl dy ddoethineb a dy drigaredd. Rhoi ni'r ffydd i fedru gwneud hynny. Ac wrth ni dreulio rhywfaint o amser rwan yn myfyrio y gair, os gweli di fo'n dda, nid i siarad efo ni. Ac wrth i di siarad efo ni, nid i'n newid ni o ddiwn tad. Nid i newid yn syrchiadau ni fel bod ni'n caru'r arglwydd Iesu Grist yn fwy. Nid i newid yn meddyliau ni fel bod ni'n deall yr efengil yn well. Nid i newid yn ewyllus ni fel bod ni'n fwy parod i ddeud ym mhob sefyllfa gwneler dy ewyllus gogoniant i dy enw. Clyw ni felly trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, os dwytha yn gwasanaeth os ydych chi yn gwylio, mi gawson ni broblemau technegol efo yr emynau. Felly, rwan, da ni am ganu un emyn o'n i wedi bwriadu byddwn ni'n canu os dwytha. Dyw lefarodd trwy'r proffwydi. Di gyfnewid ai ar oes trwy'r oesoedd yn cyhoeddi arglwydd cyfiawn Dyw yn ef. Da ni wedi cael y Beibl yma sydd yn ai ar Dyw. Mae Dyw wedi siarad trwy'r proffwydi yma i ni. Yr ail bennill yn dweud Dyw lefarodd trwy'r Iesu, Crist tragwyddol fab o'r nef. Daeth y gair yn gnawd a fe lefarodd Iesu a Dyw trwy'r gair yn llefaru wrtho ni. A wedyn y trydydd pennill yn dweud fod Dyw'n dal i siarad. Dyw lefara trwy ysbryd, siarad hwnna a chalon dyn. Ac wrth i ni ganu, gadwch i ni weddio bydd Dyw yn siarad efo ni wrth i ni droi ati air o. Cyhoeddi
Wel, heddiw dwi am i ni feddwl am yr hanes sydd ddarllen yn gynharach os ydych Beibl gynnwch chi, a dwi'n gobeithio bod nhw yna trowch chi Efengyl Mathew ac i benod 16. A'r cwestiwn dyn ni'n meddwl amdano fo ydy cwestiwn sy'n cael ei ofyn adnod 15. A chwythau meddai Iesu wrthynt, pwy meddwch chwi ydw i fi? Da ni wedi bod yn meddwl yn tydyn ni am ddigwyddiadau arbennig yn hanes Iesu. A mae'n debyg, mae'r hyn fydde rhywun yn gofyn ydy, wel, pam bod ni eisiau meddwl am y gwahanol ddigwyddiadau yma? Hynny ydy, os di Iesu wedi dod i fod yn waredwr y byd, pam bod o jyst ddim wedi ymddangos a mynd yn syth i'r groes? Pam bod o wedi byw bywyd a wedi byw am flynyddoedd yn gwneud gwahanol bethau? Wrth gwrs, y rheswm ydy bod o eisiau i ni ddysgu pethau trwy'r hyn oedd o yn ei wneud wrth fyw. Dyna un o'r rhesymau roedd o yn byw am flynyddoedd fel yna. Ond pa weithredoedd fedrwn ni ganolbwyntio arno fo? Pa ddigwyddiadau sydd werth meddwl amdanyn nhw? Wel, maen nhw gyd ar un olwg. Dyna ei wyrth gyntaf o'n troi'r dŵr yn wyn, i bregaeth rhyfeddol ar lethrau'r mynydd, i awdurdod yn tawelu storm ar y môr ac yn y blaen. Ond mae'r Pasg yn dod, ac os dwi eisiau cyrraedd digwyddiadau'r Pasg mewn pryd, yna mae rhaid i mi frysio. Ac felly dwi wedi symud ymlaen o'r tro dwytha oedden ni'n meddwl amdano fo. Da ni'n edrych ar rhywbeth ddigwyddodd pan oedd Iesu wedi bod wrthi am ryw 2 blynedd bron yn mynd o gwmpas yn dysgu a chasglu dilynwyr, yn iachau cleifion a chyflawni gwirthiau. Ac yn y darlleniad yma oedden ni'n edrych arno fo, mi oedd o wedi cyrraedd y wlad i'r gogledd o Galilea, i Caesarea Philippi. Oedd o'n yr ardal, dwi'n meddwl bod wedi mynd i'r dref i hunan. Oedd o'n un o'r adegau hynny, pryd oedd eisiau bod efo'i ddisgyblion i ffwrdd oddi wrth y tyrfaoedd. Chymod, ar yr adegau roedd Iesu'n pregethu dyrfaoedd, a oedd o'n egluro ac oedd y tyrfaoedd yn dod. Ond wedyn oedd o'n mynd a'r disgyblion o'r neilltu ac yn egluro rhai pethau iddyn nhw yn arbennig. Heb ddameg ni byddai'n llefaru dim wrth y bobl, meddai Marc, ond o'r neilltu byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. A'r tro hon mae'n gofyn cwestiwn iddyn nhw. Pwy mae pobl yn deud yw mab y dyn? Nôl Marc a Luc, be ofynodd, pwy mae pobl yn deud ydw i? A oedd o'n aml yn defnyddio mab y dyn fel teitl iddo fo ei hunan yn doedd. A wedyn, mae'n gofyn yr un cwestiwn iddyn nhw. Nid jyst pwy mae pobl eraill yn dweud ydw i. Pwy dych chi yn dweud ydw i? Ac o'r foment honno, a fel se ffocws Iesu yn newid. Hyd yma oedd wedi bod wrthi'n dysgu'r tyrfaoedd, yn iachau'r cleifion ac o'r blaen. Ond o'r foment yma, da chi'n edrych ar ei hanes o, ac o'r foment yma, mae'n troi i olwg tua Jerusalem. A'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd yn Jerusalem adeg y Pasg. Os oedd o cyn hyn yn ymddangos o beth ganddo fo'r holl amser yn y byd i ofalu am y cleifion, i dreulio amser arfryniau Galilea yn adrodd amhegion. Bellach mae o a'i gamau yn fwriadol. Mae yna ffin ar y damhegion mae yn ei hadrodd nhw. Mae'n gweithredu efo cyfeiriad a phwrpas arbennig. Mae'n mynd tua Jerusalem. Felly, beth sy'n mor arbennig am yr hyn ddigwyddodd fan yma? A peth cyntaf sy'n eisiau ni sylweddoli ydy fod Iesu yn fwy na phroffwyd. Roedd Iesu'n fwy na phroffwyd. Os di o'n newid cyfeiriad, newid ffocws i waith, yr un sy'n achosi
hyn ydy, be ma Pedr yn dweud wrtho fo, ynde? Fel ag yr oedd ymddangosiad Ioan Fydyddiwr yn achlysur iddo fo adael ei fywyd fel saer a chychwyn gweinidogaeth gyhoeddus. Felly rwan, mae'r hyn mae Pedr yn ei ddweud ar ran y disgyblion yn golygu fod Iesu'n gwybod fod yr amser wedi dod rwan i newid cyfeiriad, i symud ymlaen at y peth nesaf oedd yn gorfod i gyflawni. Felly beth sy'n arbennig am be mae Pedr yn ei ddweud? Wan, mi oedd na bob math o sion am Iesu yn mynd o gwmpas yn doedd. Da ni'n gwybod fod i wrthwynebwyr o yn deud mae trwy bennaeth y cythreiliad yr oedd yn bwrw allan gythreiliad. Ond mi oedd na eraill, oedd lot o bobl yn meddwl, waw, mae hwn yn berson arbennig iawn. Oedd na draddodiad o broffwydi yn hanes Israel, ac nad oedd na un wedi ymddangos dros 400 mlynedd nes i Ioan Fydyddiwr ddod, rwan yn ddigon naturiol wrth i Iesu ddod a phregethu efo awdurdod yn wahanol i'r ysgrifenyddion a'r Pharisëiad. Oedden nhw'n dweud, wel, mae rhaid bod hwn yn un o'r proffwydi. I ddeud i gwir, mae rhaid bod yn un o'r proffwydi mawr oherwydd oedd rhan fwyaf o'r proffwydi oedden nhw yn cyhoeddi neges Duw i'r bobl. Ond oedd yna ambell un Elias ac Eliseis ddaren nhw gyflawni gwirthiau. Ond oedd neb wedi cyflawni cymaint o wyrthiau hwn. Mae rhaid bod hwn yn broffwyd arbennig. A chi'n gweld, mae pobl yn gallu meddwl bod Iesu'n rhywun arbennig ynden. Mae rhai pobl yng Nghymru wedi meddwl i bod nhw'n talu rhyw compliment mawr i Iesu trwy ddeud i fod yn athro da. Un o athrawon mawr y byd, efallai y gorau o athrawon y byd. A maen nhw'n sôn amdano fo ochr yn ochr â Gandhi, neu'r Buddha, neu Mohammed, neu rhai o athronwyr mawr eraill yr oesoedd. Ond nad ydy hynny ddim yn gwneud y tro. Doedd hynny ddim yn ddigon. Mae angen mwy nag athro da ar y byd hwn yn does. Nis chi'n mynd talu compliment i Lionel Messi trwy ddeud, o wel, ti'n gallu cicio pêl. A ydych chi'n mynd talu compliment i'r arglwydd Iesu trwy ddeud, o, ti di'r athro gorau. Wrth nid dod i ddysgu ni yn unig nath Iesu. Mae wedi dod i wneud y mwy na hynny. A mi oedd Pedr a'r disgyblion wedi bod am 2 blynedd yn dilyn y gwaredwr gan glywed i eiriau, wedi gweld i weithredoedd a'i wylio mewn pob math o sefyllfaoedd, i wylio fo mewn gweddi yn arbennig. A dyma nhw'n dod i gasgliad gwahanol. Dyma nhw'n dod i gredu fod hwn yn fwy na just athro, mwy na just proffwyd. Dyma nhw'n dod i weld mae fodd yr un o Duw wedi anfon i'r byd i fod yn waredwr y byd. Ti ydy'r Meseia, mab Duw. Chi'n gweld, meddyliwch chi rwan, beth pwrpas yr holl wyrthiau yma nath yr arglwydd Iesu Grist? Yn hawdd iawn meddwl, wel, oedd y gwirthiau'n dangos fod Iesu Grist yn gofal dros bobl bod o'n tosturio wrth bobl. Wel, mi oedd o'n tosturio wrth bobl. Ond oedd y gwirthiau'n fwy na hynny. Mae Ioan yn deud ar ôl y wyrth gyntaf, y wyrth mae rhai pobl yn meddwl oedd yna chi wyrth od, dyma fo'n troi dŵr yn win. A be mae Ioan yn deud ydy, gwnaeth Iesu hyn y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Pwynt y gwirthiau ydy bod yn arwyddion i ni ddechrau gweld rhywfaint o ogoniant Iesu, i weld pwy ydy o. Mi oedd Pedr ar ddydd y Pentecost yn pregethu wrth y tyrfaoedd. Bobl Israel clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi amlygu i chi trwy wyrthiau a rhyfeddodau ac arwyddion y gyflawnodd Dduw trwy ef yn eich mysg chi fel y gyda chi'ch hunain. Wel, da ni wedi byw trwy ganrif lle oedd pobl yn amer gwirthiau. Ond mae'n gwbl amlwg
yn amser yr arglwydd Iesu Grist fod y gwirthiau yma fod pwyntio pobl at y ffaith fod o yn fwy na just proffwyd, yn fwy na just dyn. Dyma oedd rhywun oedd yn gallu gorchymyn i'r gwynt, beidio a thywelu storm ar y môr. A pan da ni dweud bod o'n tywelu storm, be maen nhw'n deitha ni ydy, fan yma, ydy pan ddaru Iesu Grist o'r chymyn, oedd y môr yn sydyn yn llonydd. Ond pan mae yna storm wedi bod, mae'r tonen dal yn fawr ar fôr am oriau os na dyddiau wedyn, ond na, mi dywelodd hwn y môr yn sydyn. Dyma un fe fynd fewn i ystafell dywyll a gafel mewn llaw o'r merch fach oedd wedi marw, a'i thynnu hi nôl o farwolaeth i fywyd efo gair bach cod y mechani. Nid dim ond esiampl oedd Iesu. Oherwydd does neb ohono ni'n gallu dilyn yr esiampl hynny. A does neb ohono ni efo'r un awdurdod. Mi oedd pobl yn canmol y dywysoges Diana yn doedden nhw am i esiampl i pan oedd hi'n mynd at rai oedd yn diodde o AIDS ac oedd hi'n gafel yn ei llaw nhw. Ac mi oedd yn beth arbennig pan oedd pawb yn ofni twtsiad pobl oedd o AIDS. Ond doedden nhw'n cael ei achau wrth ei afel yn ei llaw nhw. Ond pan oedd Iesu'n cyffwrdd y gwahangleifion, oedd yr afiechyd yn ei gadael nhw. A dyma Pedr y mynegi'r hyn oedd wedi dod yn amlwg i'r criw bychan o ddilynwyr. Dyma'r un roedd y proffwydi wedi edrych ymlaen ato. Dyma'r un oedd wedi anfon gan Dduw i gyflawni i waith o. Dyma'r Meseia. Ac os oedd o'n mynydd galw hynna'n yn fab y dyn, mi oedd nhw'n gwybod mae dyma fab Duw. A pan oedd Iesu'n gweld bod y rhai oedd yn mynd i ddwyn i waith o ymlaen wedi dallt hyn, yna oedd yn gallu symud ymlaen rwan at y cam nesaf yn ei waith mawr o waredu'r byd. Chi'n gweld? Fedrwch chi ddim cael elw, fedrwch chi'n cael help gan Iesu Grist os nad ych chi'n ei weld o fel Meseia, fel mab Duw. Os mae dim ond athrodio i chi, os mae dim ond esiamplydio i chi, yna dych chi yn methu, dych chi'n methu'n llwyr. Rhaid i chi ddeall mae fod i'r Meseia. A pan dych chi'n deall mae fod i'r Meseia, yna rhaid chi droi eich golwg at yr hyn nath o wedyn mynd i'r groes yn eich lle chi. Felly dyna y peth cyntaf, mi oedd Iesu'n fwy na phroffwyd. Yr ail beth i ni sylwi arno fo. Pwrpas Iesu wrth ddod fel hyn oedd bod yn mynd i adeiladu eglwys. Bod yn mynd i adeiladu eglwys. Nid bod Iesu yn mynd i godi ryw adeilad o frics efo ffenestri hardd a philpit crand. Na, bod yn mynd i adeiladu cymdeithas o bobl fydde yn cael ei galw yn eglwys. Mae Iesu'n mynd ymlaen i ddeud rhywbeth o'r Seimon Pedr yn dydy ar ôl cyffes arbennig y disgybl hwnnw. Rwyf fi'n dweud wrthyd mai ti yw Pedr ac ar y graig hon yr adeiladaf eglwys. Ac ni chaiff holl bwerau Hades y trech afarni. Dyma'r tro cyntaf yn y Beibl i ni ddod ar draws y gair eglwys mewn gwirionedd. Fe ddoth Iesu i'r byd mwyn creu y gymdeithas yma o bobl, eglwys. Mae am gael pobl iddo fo ei hunan. Ac yn y Beibl, tydi dilynwyr Iesu byth yn cael ei gweld fel unigolion heb gysylltiad a rhai eraill sydd yn credu ynddo fo. A sylwch, mae Iesu'n sôn fan yma am y sylfaen. Oedd wedi rhoi'r enw Pedr yn doedd i Seimon y pysgotwr. Ac ystyr Pedr, fel chi'n gwybod, ydy craig, y gair Groeg am craig ydy Pedr.
A mae Iesu'n chwarae ar y gair yma trwy ddeud, wel dyma ni, dyma'r graig sylfaen. Mae'r hyn o ti newydd i ddeud yn mynd i fod yn sylfaen i'r gwaith sydd yn mynd i ddigwydd. Ti di'r Meseia mab y Duw byw, dyna beth ydys ti, wel dyma'r sylfaen. A mae Pedr ar ddechrau i ail lythyr yn ysgrifennu, os edrychwch chi ar ei ail lythyr o, mae'n ysgrifennu at y rhai sydd trwy gyfiawnder ein Duw a'n gwaredwr Iesu Grist wedi derbyn ffydd. Gyfiwch ei gwerth ar eiddo am nynne. Fel nes i gredu mae Iesu oedd y Meseia, a mae hwnnw wedi bod yn ddigon i mi, felly dych chi sydd yn eglwys rwan yn amser y Testament Newydd, dych chi wedi cael yr un ffydd i gredu mae Iesu ydy'r Meseia. Yn y llythyr cyntaf, mae'n sôn amdano ni fel meini bywiol yn cael ein adeiladu yn di-ysbrydol. Mae'n sefyll yn yr ysgrythur, wel a fi'n gosod maen yn Seion, congolfaen a theledig a chlodfawr. A'r hwn sy'n credu ynddo, ni chywilyddir beth mae honno. Felly mae Iesu fan yma yn dweud, mae be mae o wedi dod i wneud ydy galw pobl i roi ffydd ynddo fo, a bydde hyn yn gwneud ni yn eglwys. Ti Pedr fydd arweinydd cyntaf yr eglwys. Mi fydd dy gadernu di, dy ffydd di, yn gyfrwng i'w sefydlu a phobl o gyffelib werthfawr ffydd fydd yn dwyn y gwaith yn ei flaen. Ac wrth ddwyn y gwaith yn ei flaen, mi fyddwn ni yn eglwys, fyddwn ni'n perthyn i'n gilydd. Wrth ddod ato ef, meddai Pedr yn ei lythyr cyntaf yr ail bennod, wrth ddod ato ef y mae'n bywiol gwrthodedig gan bobl ond etholedig a chlodfawr gan Dduw, rydych chithau hefyd fel meini bywiol yn cael eich adeiladu'n di-ysbrydol, i fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu aberthau ysbrydol cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Chi'n gweld? Yn hawdd iawn i ni mewn oes fel yn hoes ni, jyst feddwl yn hunanol am dana i. A be mae Iesu'n ei olygu i mi. Ond be mae Iesu eisiau gwneud ydy yn tynnu ni fewn i fod yn bobl iddo fo. Dyma batrwm a Duw wedi osod yn de. Chi'n cofio Duw'n galw Abraham a dweud, ti'n mynd i fod yn dad i genedl. Pobl arbennig, pobl i mi. Ac felly, da ni'n cyrraedd y Testament Newydd, a mae'r addewidion oedd wedi bod ar gyfer Israel rwan yn dod yn addewidion i'r rhai sy'n rhoi i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac unwaith eto, fel o'n i'n deud, fedrwch chi ddim cael elw o Iesu heb eich bod chi yn ei dderbyn o fel Meseia. Felly hefyd rwan, fedrwch chi ddim fod yn rhan o'r eglwys heb ei dderbyn o fel Meseia. A fedrwch chi ddim o fod yn ei dderbyn o fel Meseia heb eich bod chi hefyd yn rhan o eglwys. A da ni angen yn gilydd. Dyna beth sy'n mor anodd yn fod ar wahân fel hyn. Bod ni'n gorfod addoli yn cartrefi. A da ni'n edrych ymlaen at pan byddwn ni'n cael dod nôl at ein gilydd i fod efo'n gilydd yn gymdeithas o frodyr a chwiorydd yng Nghrist ac yn blant Duw. Pwrpas Iesu yn dod i'r byd oedd mwyn creu eglwys. Eglwys fyddai'n cael i disgrifio yn y Beibl fel teml, fel corff yr arglwydd Iesu Grist, fel priodferch i'r priodfa by'r arglwydd Iesu Grist, fel adeilad. Da ni'n deulu wrth i ni roi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ond dwi'n brysio ymlaen rwan at y trydydd peth dwi eisiau i ni sylwi arno fo. Oedd Pedr yn teimlo reit bles efo fo ei hunan.
Mae'n siŵr wedi iddo fo roi I gyffes. Mae Iesu'n dweud, o, Gwyn dy fi, di Simon mab Jona, ti wedi gweld ti. A Pedr yn teimlo'n gret, ie. Fi di'r sydd wedi deud gyntaf mae Iesu di'r Meseia. A rwan da ni'n mynd I weld teyrnas y Dduw yn dod I mewn. Mi fydd yr Iddewon yn rhydd, Iesu fydd y brenin, nid Herod, nid Peilat, nid Cesar. Ond mae Iesu yn dod a mae'n dweud, Seimon, Seimon, trwy ddioddef, dwi'n mynd I ddod fewn i'n hirnas. Trwy ddioddef, dwi'n mynd I ddod I gyflawni fy ngwaith. O'r amser hwnnw, dechreuodd Iesu ddangos I ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd I Jerusalem. A dioddef llawer gan yr heneriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ar trydydd dydd I gyfodi. A doedd Seimon ddim yn deall. Cymerodd Pedr ef a dechrau gyrryddu gan ddeud, na to Duw, arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd I ti. Pwy ond Seimon fydde'n cyrryddu yr un oedd o'n newydd I alw'n Feseia. Ond roedd Iesu wedi deud yn ddigon plaen yn doedd nad llwybr esmwyth oedd y ffordd I waredu'r byd. Oedd wedi sôn gymaint am godi croes yn doedd. O eiriau cyntaf Ioan fedyddiwr amdano, dyma oen Duw sy'n tynnu ymaith bechod y byd. Oedd y darlun wedi bod yna I bawb gael gweld. Oen yn tynnu ymaith pechod oedd oen wedi I aberthu. Dyna oedd yr holl system oedd wedi cael ei osod I fyny gan Moses trwy Aaron yr archoffeiriad. Oen yn cael ei aberthu mwyn tynnu ymaith bechod. A roedd Iesu wedi sôn amdano'i hunan yn hermau aberth, yn hermau bugel da oedd yn rhoi I einioes dros y defaid. A mae'n mynd I agluro rwan yn llawer mwy plaen i'w ddisgyblion. Dyma'r ffordd dwi yn mynd I fod yn waredwr y byd. Does dim llwybr arall yn bosib a mi oedd I ymateb chwyrno I Pedr. Chymod, nid chwarae gwmpas oedd o, nid eirodd Pedr, o, ti wedi gwneud o mistake bach. Na, dim ond wneud dos ymaith yn fy ôl I Satan. Ac oedd Iesu'n sylweddoli, mae hwn yn mynd I fod yn lwybr anodd. Mae'n mynd I fod yn lwybr ofnadwy. A dwi yn cael yn hemtio I beidio mynd ar hyd y ffordd yma. Pedr. O ti'n mynd sylweddoli, mae'r hyn mae Satan I bod eisiau wneud eriod wedi dod rhyngddo ti a dy dad yn y nef. A mod I llwyddo I wneud hynny achos dwi ti ddim yn caru Duw efo holl galon. Mi weled I hyn cyn bo hir. O, Pedr, mi weled I hyn achos mi fydde di cyn bo hir yn cael dy roi mewn cornel a fydde di'n deud hyd yn oed efo ti ddim hyd yn oed yn fy adnabod I. O ti'n mynd I wadu efo ti hyd yn oed yn fy adnabod I. Yr unig ffordd I ti gael dy waredu ydy trwy'r pris gael ei dalu am dy bechod. A chyflog dy bechod di, Pedr, ydy marwolaeth. Oherwydd dyna cyflog pechod bob amser. A mae hyn mor anodd I bob un ohono ni I dderbyn y tydi. Da ni rywsut yn meddwl bod rhaid bod ganddo ni rhywbeth gallwn ni gynnig I Dduw. Bod ni'n gallu gwneud yn hynny yn dderbyniol I Dduw. Ond fedrwn ni ddim cynnig unrhyw beth sy'n mynd I dynnu ymaith y staen sydd nid yn staen ar yn wyneb, nid yn staen tu allan. Achos mae pechod yn staen sydd yn treiddio reit trwodd i'n calonau ni. Ac os oedd Iesu I fod yn cyflawni I waith fel Meseia, oedd yn golygu mwy na dod fel brenin I hawlio I deyrnas. Oedd yn gorfod dod fel un
wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn o'r clwyfedig, cyfarwydd a doler. Oedd yn gorfod dod fel un i gymryd yn gwendid ni ac i ddwyn yn dyluriau ni, i gael ei archolli am yn cymweddau ni, a'i ddryllio am yn hanwireddau ni. Oherwydd dim ond trwy gleisiau fo y gallwn ni gael yn iachau. Oherwydd ni ddoth mab y dyn i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac ei roddi ei einiau sy'n brydwerth dros lawer. Doedd Pedr ddim yn sylweddoli mor desbryd oedd ei sefyllfa mewn gwirionedd. A dyn ni ddim y chwaith. Ond mae modd i ni gael agor yn llygaid. A mae modd i ni gael gweld Iesu fel y Meseia sydd wedi dioddau trosto ni. Chi'n cofio y peth arall nath Iesu ddweud wrth Pedr. Ar ôl i gyffes, dyma Iesu nid gwyn dy fyd i Simon mab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Fe ddatguddiwyd rhywbeth i Pedr. Do, mi nath yr ysbryd glân weithio yn ei galon, a dyma'r tad yn agor ei lygaid i weld yr hyn oedd wedi guddio. Mae Iesu oedd y Meseia, a mi fydde fo bellach ymlaen yn sylweddoli, mae trwy ddioddef ar groes Calfaria, yr oedd Iesu'n dod yn Meseia iddo fo. A felly gall yr ysbryd glân y ddod, ac agor yn calonau. Falle bod chi wedi deall yr athrawiaeth cyn hyn ynglyn â bod Iesu ar y groes yn talu pris pechod. A bod chi wedi deall y syniad fod na iawn yn cael ei roi am y pethau dyn ni wedi gwneud sydd yn anghywir. Ond di erioed i cyffwrdd eich calon chi. Ond trwy'r ysbryd glân, gall Duw ddangos i chi. Mae tros o ti y bu Iesu farw ar y groes. Mae tros o ti y roddodd o i fywyd. Mae dy feia di sy'n cael ei cuddio gan i waed. A mae thrwy i gleisiau fo, rwy ti'n cael dod i fod yn blentyn i Dduw. Sut welwn ni Iesu bore yma? Ydyn ni'n ei weld o fel un fy'n mynd o gwmpas Galilea yn dysgu i ddamhegion, yn tosturio wrth y tyrfaoedd, yn porthu'r miloedd, yn iachau'r cleifion, yn bod yn gyfaill i'r rhai roedd pawb arall yn ei dirmygu. Ydyn ni'n ei weld o fel esiampl, fel athro, fel rhywun i'n helpu ni fod ychydig bach yn well? Neu ydyn ni'n ei weld o fel Meseia Duw? Yr un mab wedi dod oddi wrth y tad, yn waredwr y byd, ac yn waredwr i chi ac i fi. A dyna pam bod cyffes Pedr yn arddocaol. Pan nath Pedr ddeud hyn, mi drodd Iesu olwg o Galilea. Ac o'r foment hon ymlaen, oedd o ar ei ffordd i Jerusalem, lle oedd o'n gwybod byddai'n dioddau llawer gan yr henuriad a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. Ac yn ystod yr wythnosau nesaf, mi fyddwn ni'n mynd ymlaen i weld sut yr ath yr arglwydd ar hyd y llwybr yma os fydd Duw yn caniatáu. Gadwch chi neu weddio. Arglwydd yn Duw. Da ni yn cyfadde bod hi'n anodd iawn i ni blygu mewn gwirionedd a sylweddoli mor anobeithiol ydyn ni i fedru achub yn hunain. Ond da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi danfon Iesu, nid i ddangos y ffordd, ond i fod yn ffordd i ni. Nid i'n helpu ni, ond i'n hachub ni. A da ni'n gofyn am y gras i weld yr hyn welodd Pedr. Mae fo'n wir, mab y dyn ydy mab Duw, y Meseia, yr enw ti wedi ddanfon i fod yn waredwr y byd. Amen.
Gadwch i ni ganu emyn sydd yn canmol yn harglwydd a'n gwaredwr ac yn deud ma'n ddyfo yma yn trysor ni. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu Gwyw, fy ior, fy rhan, fy mara byw i olew, ynddo rwy'n byw ac arno rhof ym mhwys, gwaredyw na rhag distryw angau dwys. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni heddiw. Gobeithio'r gwasanaeth fod yn fendith ac yn gymorth i chi weld yn harglwydd yn fwy clir. Cofiwch gysylltu efo ni os ydych chi'n dymuno, a cofiwch am pethau eraill sydd yn digwydd ar y we fel y gair o'r gell. Os nesaf, bydd na bregethwr gwahanol yma. Mi fydd ni'n croesawu parchedig Meirion Thomas o Gasnewydd yma efo neges ar yn cyfer ni. Yn y cyfamser, gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yn harglwydd. O Dduw ein Tad, rhoi ni yr olwg ar Iesu, fydd yn olwg o ffydd. Am bod ni yn cael amgyffred ynghyd â'r holl saint beth yw lled a hyd a uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Ac felly o Dad a wneud i'n dwy ni, i gyflawnder, hyd at dy holl gyflawnder di dy hunan. Amen.